Astagfirullahaladzim, ini mobil mami ketimpa pohon pepaya. Ya Allah, ini efek tadi malam angin kenceng ya tuh ya. Kemarin maghrib angin kencang sekali. Mami dengar suara gedebuk gitu. Kirain apaan rupanya? Nih, pepayanya patah, tumbang. Ya Allah. Waduh. Bismillahirrahmanirrahim. Berat. Bismillah. Wah. Penyot mobil. Aduh. Astagfirullahaladzim. Nih, penyok. Berat loh ternyata pohon pepayanya ini. Waduh. Nih yang orang Palangkaraya di mana nih ya tempat buat apa ya, ketok magic atau apa namanya ya. Lumayan deh. Ini pecah. Ini pecah. Ini dekok. Ini efek tadi malam hujan angin. Nah, patah dia. Ya Allah, ini nanti kalau pohon yang gede-gede ini yang patah apa enggak hancur rumah. Lihat pohon ini nih, orang yang punya tanah ini nggak tahu nih kemana tanamannya jadi hutan gini. Astagfirullahaladzim. Allah, ada aja. Itu tadi tuh pohon mulberry juga tumbang ya, tapi udah mami perbaiki sama Ilin tadi. Il, tebangin ini Il, pohon pepayanya lagi Il. Mana Ilin? Ilin bobo, nggak nampak pun gelap. Berkah Ramadan, pohon pepayanya tumbang ngenain mobil. Penyok mobilnya. Ya Allah, halaman kotor. Ini ceritanya mami juga baru dari kebun ya kemarin, jadi belum sempat beberes, kotor sekali rumah. Ilin juga datang puasa di sini. Nah, jadi kalian nih harus diwaspadai yang punya, yang rumahnya posisinya kayak posisi rumah mami ini. Lihat nih, sebelahnya hutan, pohon besar-besar. Bukan hutan sih, tapi tanahnya nggak keurus dan jadi hutan sih. Pohon besar-besar. Ini kalau ketimpa mobil mami ketimpa pohon pepaya aja penyok, apalagi kalau pohon sebesar itu coba. Astagfirullahaladzim. Semoga dilindungi dari segala mara bahaya. Amin. Lah, lampu di sana. Oh, ada. Sehat selalu, bahagia selalu, sobat online semua. Assalamualaikum.